kako bi bilo da sednemo na klupu i čekamo da izađe mjesec. Može. Ti sedi, a ja ću leći. Tako mi je udobnije. Evo, vidiš li ga tamo gore? Kako je samo tanak. Čemu toliko glava? Mjesec zilazi svako večeri. Osim toga, jedan pliva u bunaru. Draga sovice, pa mjesec ne pliva u bunaru. To je samo mjesečev odraz na vodi. Otkad su djeca pametnija od sova? To je zato što djeca idu u vrtić, a sove cijeli dan spavaju na grani. Ako si se nagledao mjeseca, idemo poželjeti našim prijateljima laku noć. Drage očice, jeste li umorne? Jasno da smo umorne. Cijeli da smo hodale kod livade i pasli davu. Više ne možemo stajati na nogama. Ja sam skakala gore dole. A šta si ti radila, kokice? Učila sam moje pilice da nađu najbolje crve. Lepo mi spavate, drage očice. Laku noć, kokice. A sada idemo pozdraviti ptice. I one su sigurne umorne, isto kao i ja. Ptičice, gdje ste sve bile danas? Ja sam se šetala prodavnicom. Tamo uvijek ima nešto ukusno. Najviše volim kukuruz i pšenicu. A meni su dobre mrvice hljeba. Ja sam cijeli dan lovila komarče. Bilo je jako zabavno. Lepo mi spavajte, ptičice. Ja ću da vam opevam najljepšu pesmu za laku noć. Moramo se vratiti i do konja. Ko zna šta je on sve danas radio? Konjiću, jesi li umoran? Jako sam umoran. Danas sam vukao puna kola sena sa livade. Da, to je jako teško. Zaslužio si kocku šećera. Hvala ti, sad ću slatko zaspati. Možemo li sutra malo jahati? Može, pravit ćemo veliki krug oko kuće. Možda ćemo juriti livadom i preskakati ograde. Ja se ne bih usudio. Dok ti budeš jahao, ja ću malo dremati na suncu. Laku noć, konjiću. Lepo sanjaj. Mu, za mene neće ti reći laku noć. Ne ljuti se, kravice. Baš smo teli kod tebe. Šta si ti danas radila? Pasla sam svežu travu, da mi mlijeko bude zdravo i slatko. Hvala ti. Večeras ću popiti 2 šoljice. Kuriku, kukuriku. Vreme za spavanje. Sve koke uku kokošinjač. Može da dođe lisica. Slatko spavajte svi. Vidimo se sutra. A da i mi odemo na spavanje. A nismo valjda sove da budemo budni cijelu noć. Dobro, pospanko. Idemo. Popio sam 2 šoljice mlijeka, kako sam obećao kravici. Oprao sam zube i legao u krevet. Meda je odmah zaspao. A meni je mama čitala priču u Mešečuljku. Znate li tu priču? Ne znate? Sada će vam moja mama ispričati. Mesečuljak je zeleni patuljak koji živi na mesecu.
Kada deca odu na spavanje, Mjesečuljak sipa na njih snove. Ako su bili dobri, sanjat će lepe snove. Ako nisu bili dobri, Mjesečuljak će im dati ružan san. Pa će se cijelu noć prevratati po krevetu. Nadam se da će mi Mjesečuljak noćas dati lijep san. Tek što sam sklopio oči, neko mi je pokucao na prozor. Otvorim oči i pogledam. Ili je to san ili ja stvarno vidim Mjesečuljka. Dobro večer. Da li ovdje živi jedan Meda? Da, spava u mom krevetu. Onda sam pogodio pravu odrezu. Molim te, reci mu da ga pozdravio ujak sa severnog pola. Zar si bio na severnom polu? Naravno. I na severnom. I na južnom. I na istoku. I na zapadu. Svake noći obiđem cijelu planetu. I nosim deci snove. Kakav si san donio meni? O, izvini, nema više ni jedan san. Kako to? Zapela mi je vreća za dimnjak. Kakva vreća? Vreća za snovima. Zar čuvaš snove u vreći? Naravno. Si mislio da držim u džepu? Zapravo, nisam ništa mislio. Ali mi je drago da sam naučio nešto novo. I šta ćeš sad? Vaši snovi su mi isčulili iz vreće. Noćas više nemam posla. Idem ja da spavam. Želim ti laku noć. Svrati opet sutra. Laku noć. Na tebe ću je začuvati. Najlepši san.